Улахан иэскэ күүскэ киирбит киһи аны билигин онтон төлөрүйэр кыахтаах. Ол курдук алтынньыттан тус сирэй банкроттааһынын туһунан федеральнай сокуон күүһүгэр киирдэ. Билиҥҥи туругунан республика үрдүнэн 2 800 тэн тахса киһи кредиккэ уонна да атыҥҥа иэстээҕэ-күүстээҕэ биллэр. Ити иһигэр 500 тыһыынчаттан тахса сууматтан элбэх иэстээҕинэн 1205 киһи буолар. Маныаха федеральнай сокуоҥҥа олоҕуран, кинилэр үп-харчы хабалыттан төлөрүйүөхтэрин сөп. Ол инниттэн арбитражнай суукка сайабылыанньа түһэриэхтээхтэр. Маны таһынан суругунан этиини иэс биэрбит тэрилтэ уонна боломуочуйалаах уорганнар киллэриэхтэрин сөп. Заявление о признании гражданина банкротом принимается судом при двух условиях. Во-первых, долговые обязательства гражданина составляют сумму не менее 500 тысяч рублей. Во-вторых, требования кредиторов не исполняются гражданином в течение 3 месяцев с даты, когда такие требования должны быть исполнены. Также суд принимает заявление, если к ним будут приложены все документы, указанные в законе о несостоятельности банкротстве. Сокуон этэринэн уустук балаһыанньа быһаарылларыгар үс сүрүн суол баар. Бастатан туран, дьыаланы суукка тиэрдибэккэ эйэ-дэмнээхтик быһаарыы, иккиһинэн, төлөһөр болдьоҕу үс сылга уһатыы, итиэннэ ньыматын уларытыы. Ону тэҥэ бас билиини атыылаан, төһө кыалларынан иэһи-күүһү сабыы. Маныаха сокуон ыйарынан иэстээх киһи бары ирдэнэр докумуонун үп-харчы управляющайа сүрүннүүр эбээһинэстээх. Кинини арбитражнай суут аныыр. Кини эбээһинэһэ диэн туох баар бу иэстээх киһи докуменнары хомуйар, туор атыыланыахтаах буллаҕын ону атыылыыр, финансовый управляющий. Атыылыыр, атылаан баран кини бу туох баар иэһин хору кыаллар иэһин, орун хабар. Кини хадааччыта ыала диэн бу иэстэн хабаһатыахтаах. Тус сирэй моҥкуруутааһынын туһунан 476 нүөмэрдээх федеральнай сокуон ииһи-күүһү төлөһөр кыаҕа суох дьону өйүүр ис хоһоонноох. Атыннык эттэххэ, суут быһаарыытынан туох баар төлүөм диэн мэктиэ дуогабара, эбээһинэһэ барыта сотуллан, иэһэ суох хаалар. Туга да буоллаҕына туохтууллар реализация кэнниттэн должник буоллаҕына банкрот буолар. Уонна ол банкрот кэнниттэн алимент төлүөхтээх, текущий платежтар төлүөхтээх. Уонна все остальные барыта туохтуллар, сотуллар. Ити эрээри хааччахтыыр өрүт эмиэ баар. 2 сыл устата кини кыһын руководящий должность не может занимать. Уонна 5 сыл устата буоллаҕына кредит ылаары гыннаҕына кини туохтуохтаах этиэхтээх, что банкрот буолбутум диэн. Суут быһаарытынан гражданин моҥкуруукка барбытын туһунан сведения биир кэлим федеральнай тиһиккэ киллэриллэр. Оччотугар туох баар информация аһаҕас буолар. Онтон саҥа сокуон алтынньыттан күүһүгэр киирдэ. Ол гынан баран оччоттон баччаҕа диэри олохсуйбут бэргэн этиини умнубат ордук. Тугу баҕарар саҕалыах иннинэ толкуйдаан, бэйэ кыаҕын иһинэн оҥордоххо, иэс-күүс кыһалҕата күөрэйбэт. Екатерина Осова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.